Ég heiti Sigurður, ég einstæður maður. Ég hef gaman að því að tantra. Tantra svona mitt áhugamál og ég nota köttu minn. Ég tantra hann og það sem maður þarf að svona passa þegar maður tantrar ketti er að það þarf að hafa þá vel bundna niður eða límda niður. Ég vef svona einangrunar teipi um fæturnar á honum og síðan teki lóson og smýr hann í fæturnar á honum og svo tantra ég hann og bara tantra mör alveg að vild og þetta er mjög gaman það þarf nefnilega ekki að vera giftur til að geta tantrað